À toi, quel est ton rôle au Repair Café et quelle est l'importance que tu apportes à l'installation des événements d'aide à la réparation? Alors mon rôle au Repair Café, c'est être bénévole réparateur. D'accord. Voilà. Après le matin, je viens avec le magasinier. Ok. C'est lui qui m'emmène, donc ça nous permet de ramener la remorque, d'installer tout le dispositif. Il y a quelque électrique. chose qui est en cours juste à côté de toi, est-ce que tu peux m'en dire un petit peu plus? Alors là, c'est l'alimentation des postes de travail pour les bénévoles réparateurs. Ok. Donc ils ont une triplette et donc du coup il faut alimenter la triplette et on essaye de faire en sorte d'avoir une seule alimentation. Comme ça, avec notre dispositif, ça nous permet de savoir quel poste à déclencher.